Alô? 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 Você é o que é batia? A minha gente não é que eu sou o que é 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 o que ndenge balobaki ba kufunga le 15 bango bazui bembe bati babuya ki mwarambo ya basala me bango bazui bati bembe donc eyindi mabe eyindi mabe mbile ye kangi bakiti comprendre balobaki Le continent va être en train de se faire.
alo ti na ma bon ha na ko ti ah.